Mreḥba yes-wen, lɛeslama-nwen ar taddart Tewrirt. Aql-aɣ ass-agi nexdem ttebyit ubiṣar, ncallah d ttebyit ara d-yawin lxir d rrbeḥ, d ttebyit ara yezdin lxawa-nneɣ akk merra, argaz tameṭṭut. Ad ikkes Ṛebbi lehlak i d-yersen merra ɣef tmura, ncallah ad d-tawi lehna d tezmert, ncallah. Ɛuhdeɣ tikli d ccmayet, siwa d lfayet, bexlaf ayen iɛeddan. Lemḥibba-nsen rẓaget, tugar marruyet, d lxir-ik wer d cfun. Tifit n lhiba lmeyyet, ma sgaddbeɣ salet, ma teɣliḍ wer k-ttḥuddun. Tanemmirt. Azul fell-awen, i kunwi a Berbère Télévision, i d-yerzan ar dagi ar ɣur-neɣ ar taddart Tawrirt, taɣiwant Iclaḍen. Ass-agi, s lferḥ d ameqqran i nexdem tameɣra-agi, ttbiyita, deg umkan-agi n lxelwa. Lxelwa-agi d taddart, aṭas ay-tt, kul yiwen amek i d-iḥekku taḥkayt-ines. Qqaren-as lxelwa deg umjahed, yenṭel daxel deg uxxam-agi, netta d weltma-s. Donc, ass-agi d tameɣra, mlalen-d akk lɣaci, tudrin, neɛreḍ-d akk tudrin-agi, Iclaḍen. Donc, ad s-nini lɛeslama-nwen, lɛeslama-nsen i lɣaci-agi merra. Ncallah ad kksen lxiq, d lweɛd ameqbul, ncallah, ṣṣadaqa ameqbul. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Alors, ad d-nini lɛeslama-nwen merra ar taddart-agi n Tewrirt. Ad ncekker akk atmaten-nneɣ i d-yusan ar lemqam-agi-nneɣ. Qqaren-as lxelwa deg umjahed. Alors, lɛeslama-nsen merra, aɛṭi-ten ṣṣaḥa. Bon, amkan-agi d lemqam, d lemqam, en même temps, zik d taddart. D taddart yerna d tameqqrant. Alors, d taddart, ma akken i nessen di leɛwayed-nneɣ s Leqbayel, amek i d-nekker, amek i d-nufa ttarix, amek i ɣ-d-heddren lejdud-nneɣ, nnan-ak yal taddart tameqqrant ay yellan, ɛla kulli ḥal zik c'est des tribus merra, ini-ak ttawin-asen-d imrabḍen, ẓeṭṭen lxawa gar-asen, ferrun-ten ma sɛan lmacakil. Ad d-nini, bon, ad d-nini kan tikkelt taneggarut, akken i qqaren akken i lɛeslama-nsen akk i d-yusan ar taddart-agi, zuren. Ncallah ad awin aɛwin icebḥen irebḥen, zuren ad nuren ncallah. Wa yeɛṭikum ṣṣeḥḥa merra. Ih, tura amjahed-agi zik yella dagi, yesɛa timɛemmert, nɛam ih. Yesɛa timɛemmert dagi, yesɣarayen, nɛam ih, d taddart. Ih, d taddart. Ih, imjahden-agi. Ih, zik tamurt-agi, tamurt d ayla n At Wulma akk meḥsub dagi, kkes-d anda sɛin ura tamurt dagi. Ih, ih. Yella dagi armi d asmi yemmut, ad t-irḥem Rebbi. Zayri, zayri, nusa-d ɣer zziyara, nusa-d ɣer zziyara, ya nẓur Sidi Lwali, nweɛd acḥal aya. Zayri, zayri, nusa-d ɣer zziyara, nusa-d ɣer zziyara, ya nẓur Sidi Lwali, nweɛd acḥal aya. Ass-agi nerza-d ar taddart n Tewrirt, d taddart i d-yezgan ar tama n yilel usammer, ar yidis n la Soummam. Ma yexdem yiwen ayen yelhan di ddunit, ad d-yas wass, ad t-id-mmektin yimdanen. Ass-agi, leqdic i d-thegga tdukli n taddart-agi, d tajmilt i s-rran i umɣar azemni, neɣ i urgaz-agi ineṭṭlen akka dagi. D argaz ixedmen ayen ilhan di ddunit-is. Qqaren-d iferru timsal, isseɛdal gar yimdanen, ixdem lxir aṭas aṭas, di tudert-is. Ihi ass-agi imezdaɣ n taddart-agi nnan-ak ad d-nerr leɛwayed ar tmurt. Ass-agi ad d-nezzi i terbut akkenni n zik-nni. Annect i leqqimt n seksu d inebgawen-nneɣ lḥerma. Nusa-d ad nẓur lweɛd n Zlikerri. Nessaram akk leɛwayed isdukkulen imezdaɣ n tudrin merra n Leqbayel, ass-agi ad t-id-nessekfel. Axaṭer ayen i ɣ-isdukkulen d ayen yelhan aṭas, aṭas. Neɣ ayen i ɣ-isdukklen yelha aṭas, aṭas. Iɣef ɣer lejnun d yeɛlu lehwawi, ad kfun lehmum ɛwin zeddigen ad t-nawi. Zzayrin, zzayrin, nusa-d ɣer zzin. Mreḥba yes-wen, ay at tmurt. A leḥbab n Ṛebbi, ncallah ad d-isers Ṛebbi ṛṛeḥma, ad d-isers Ṛebbi lxawa, ad ifak Ṛebbi lhemm f tmurt n Lezzayer, ad d-isers Ṛebbi ṛṛeḥma, ad ifak Ṛebbi leḥbus, ad iqfel Ṛebbi leḥbus f Yezdayriyen-nneɣ. Ad d-isers Ṛebbi leɛnaya akk f lmumnin, ad d-yerr Ṛebbi iɣriben bxir wa ɛla xir. D aya ara wen-d-nini, ncallah ad d-isers Ṛebbi ṛṛeḥma. Ṣṣeḥḥa tafeḍ. Ihi, di tazwara, ad wen-d-iniɣ azul fell-awen, lɛeslama-nwen dagi ar taddart n Tewrirt. Ihi, ad wen-d-iniɣ s lferḥ d ameqqran imi i d-terzam ar dagi. Ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant i yimezdaɣ n taddart n Tewrirt, d Tala Mellal, i iqedcen f tesbeyyit-agi-nneɣ, ama d argaz, ama d tameṭṭut. Daɣen, ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant i widak i d-yerzan ɣur-neɣ, myal tama, ama di tuddar nniḍen, di taddart n At Sidi Ɛmer, taddart n Fetḥun, di taddart n Felden. Ad k-d-iniɣ daɣen tanemmirt i kečči i d-truḥeḍ akkenni ad tefkeḍ tiɣri-inek, ad tefkeḍ afus n lemɛawna akken ad tgerrez tesbeyyit-agi. Ihi bla leɛḍil, nekk ass-agi wwiɣ-awen-d kan akka asefru d ameẓyan, akkenni ad kkiɣ ula d nekki akked tesbeyyit-agi. Ihi, qqareɣ-as, tafsut imaziɣen. Icerq-d, icerq-d yiṭij n yebrir, igla-d s tafat deffir, nfaq merra i tlufa. F tebrat yerza-d yitbir, yewwi-d deg-s lxir, yefka-t akk i tregwa. S lferḥ la d-yettferfir, ɣur-neɣ yebɣa ad yidir, a ziɣ deg tefsut i nella. Ay Amaziɣ, ay Amaziɣ, fsi ucuddu i lǧerḥ lqayen ad yeḥlu, anef i waman ad lḥun. Iḍelli lbaṭel yettɛummu, ass-a neggul ad t-nenfu, neɛya deg tudert uqelmun, deg unẓul alma d amalu. Tamaziɣt ad tt-id-neḥyu, aɛdaw ad t-nerr d ameɣbun. Tiɣri-nneɣ, tiɣri-nneɣ tesɛa azal, terra-d ass-agi s wawal, yuɣal-d usirem iruḥen. Lbabur-nneɣ asmi yemmal, amdan ɛerqent-as temsal, neggra-d am win iɣerqen. Tamaziɣt ɣef nɛetb acḥal, tura ferẓen-as lecɣal, iẓri isfeḍ imeṭṭawen. Tamaziɣt, tamaziɣt fi nɛetb acḥal, tura ferẓen-as lecɣal, iẓri isfeḍ imeṭṭawen, iẓri isfeḍ imeṭṭawen. Tanemmirt. Daɣenni, ad ssiwḍeɣ sslam d ameqqran i yiɣriben-a i yellan deg lɣerba, ama di taddart n Tewrirt, ama di taddart n Tala Mellal. Xedmeɣ-asen tajmilt i nutni, qqareɣ-as, lɣerba. Ddiɣ, ddiɣ ay ddaw asif, ay lḥiɣ ur qḍiɛeɣ. Lɣerba i rziɣ bessif, acḥal ay ur wwiḍeɣ, a ziɣ fell-i tettfelsif, deg lbeḥr-is aql-i ɣerqeɣ. Urgaɣ, urgaɣ lbaz amerẓu deg tesga am uɛessas, inna-k lɣerba tettruẓu, ulac aḥbib am wannas, a ziɣ d lḥeqq ay icennu, acḥal yesɛedda d aseggas. Iḍ, iḍ ɣezzif fell-i, iḍes yugi ad ires, ass yugi ad yali, nekk d ɛawaz d amwanes, lɣerba teḥkem deg-i, deg uksum-iw la tetteqqes. Tiṭ-iw, tiṭ-iw tugi ad tekfu, ggreɣ-d am lṣyad iselman, ul-iw fell-as yessefru, immekta-d lḥenn imawlan, deg-sen nettraǧu deɛɛu, tikli deg ubrid n laman, deg-sen nettraǧu deɛɛu, tikli deg ubrid n laman. Tanemmirt. Azul fell-awen, bɣiɣ ad d-iniɣ tanemmirt mi d-terzam ɣer ɣur-neɣ ar taddart n Tewrirt. Bɣiɣ ad as-iniɣ tanemmirt i l'association n taddart n Tewrirt i organizin ttbeyyit-agi. Bɣiɣ ad hduɣ asefru-agi i tyemmatin i merra. Ihi atan ɣur-wen. Yemma taɛzizt. Ddeɛwa i d-tedɛa yemma, greɣ-tt ɣer lǧib userwal. I trebba deg-i teɛteb, tɣil-as ad tečč ad teqqim. Ssmaḥ ilha di ddunit, ɣas mačči ddaw tmedlin. Ddeɛwa i d-tedɛa yemma, greɣ-tt ɣer lǧib userwal. I trebba deg-i teɛteb, tɣil-as d ṛas lmal. Semmeḥ-iyi a yemma taɛzizt, semmeḥ-iyi, tḍuɛeḍ-iyi. 9 chur deg uɛebbuḍ-im, ɛamayen d abibi. Uma ɛzizeḍ a yemma, yif-ikem udem n Ṛebbi. Semmeḥ-iyi a yemma taɛzizt, semmeḥ-iyi, tḍuɛeḍ-iyi. 9 chur deg uɛebbuḍ-im, ɛamayen d Ṛebbi deg uɛrur. Uma ɛzizeḍ a yemma, yif-ikem udem n Ṛṛsul. Ṭṭbib yettdawin yemma, efk-as-d ddwa s lqis. Bɣiɣ ad s-yiɣzif leɛmer, ad ternu kra n warraw-is. Bɣiɣ ad s-yiɣzif leɛmer, ad ternu kra n warraw-is. Ṭṭbib yettdawin yemma, efk-as-d ddwa s lqis. Bɣiɣ ad s-yiɣzif leɛmer, ad ternu iseggasen. A yemma ɛzizen a yemma, a tin ɛzizen am tiṭ-iw. Wi tt-yufan d tameqqelt, ad tt-iẓu deg ufrag-is. Mi ara ɛeddiɣ ad kecmeɣ, ad qqimeɣ ṭṭerf-is. A yemma ɛzizen a yemma, ssaɛez-iyi am tiṭ-is. A win i tt-yufan d tameqqelt, ad tt-iẓu di lḥara-s. Mi ara ɛeddiɣ ad kecmeɣ, ad qqimeɣ lǧedra-s. A yemma ɛzizen a yemma, a tin ɛzizen fell-i. Bɣiɣ ad s-yiɣzif leɛmer, ad ternu kra n warraw-is. Ma d yemma taɛzizt truḥ, yif-ikem Sidi Ṛebbi. Ma d yemma taɛzizt truḥ, yif-ikem Sidi Ṛebbi. Tanemmirt-nwen. Ya Ṛebbi tameɣra ncallah iwennɛen. Ad ya Ṛebbi ncallah d tin ifin rrbeḥ. Ad ya Ṛebbi teɣzi n leɛmer-nwen merra. Ad ya Ṛebbi ncallah ifuk lhemm. Lǧiran ncallah i ɣ-d-ixelfen. Xas tečča wid-nneɣ, xas tečča baba, xas tečča gma. Ncallah ad d-tebri ncallah talwit, ncallah ad d-tebri ncallah ṛṛeḥma. Ad ya Ṛebbi ncallah tebri-d ncallah d rrbeḥ i lumma. Ad ya Ṛebbi ncallah dayen i nɣellet s lehna i tɣelltem kunwi. Azul akk fell-awen, lɛeslama-nwen ar dagi lxelwa deg umjahed. Tura ad wen-d-ḥkuɣ ciṭuḥ ɣef l'histoire n lxelwa deg umjahed-agi. Lxelwa deg umjahed-agi akka i tt-id-nufa. Nxeddem deg-s ttebyitat, ttseddiqen-d lɛibad ar dagi, ɛla kulli ḥal. Win i yenwan ad d-iseddeq ar dagi. Illa lwali Ṣaleḥ dagi nikat, yettwanṭel dagi nikat, iparik. Iparik d timɛemmert zik akk, mi d taqdimt mliḥ. D acu i wi-d-cfiɣ nekki, deg lgirra-nni, pendant la révolution nneɣ, sserɣen la région-agi trois fois, nettat ur terɣi ara. Voilà. Parce que illa lwali Ṣaleḥ-agi dagi. Wassalamu ɛlikum. Ad wen-d-nini ansuf yes-wen, merḥba yes-wen, ar dagi ar taddart-agi-nneɣ, lvillage-agi Tawrirt. Ad ken-neckeṛ mliḥ, mliḥ imi d-terzam ɣur-neɣ f l'événement-agi nexdem akkagi, ttbiyit-agi d-nurganiza akkagi. Ad neckeṛ les membres fondateurs n l'association-agi-nneɣ, ad neckeṛ inebgawen-agi-nneɣ ɣer lḥerma, ad sen-nini yeɛṭiken ṣṣeḥḥa imi d-terzam ar dagi ar ɣur-neɣ f l'événement-agi nexdem akkagi. Ad nremerci mliḥ daɣen les membres n l'association-agi i yenɛettaben akkagi f ccɣel-agi, f leqdic-agi d-yellan akkagi ass-agi. Turganizi-t-id, nɛettaben ciṭuḥ ɛla kulli ḥal. Akka, u nettmenni daɣen les prochains événements, ncallah, ad ilint leḥwayeǧ lɛali ɣer zdat. Akka, u as-nini bon courage et bonne continuation. Ncallah, ncallah ad tgerrez ar zdat.